Orèng nèka mon terro paraddhuwâ ka Allah, nèka bâdâ tello'. Mon sampè' sampèyan andi' tello' sifat nèka paraddhu ka Allah. Kèng ghulâ bâsa-bâsaghi ta' andi' tello'. Berrâ'. Mayu mon ta' parcajâ. Katanya, ada satu hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim fil Mustadrak. Kata Nabi, orèng nèka mon andi' tello' parkara ka'dinto, ghu'-lagghu' orèng panèka dihisab sakejjhâ'. Ètanya'aghi, set, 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 maso' langsung sowarghâ, Pak. Sih. Mandhâr to, nga' nèka sampèyan. Yang jhâ' amin malolo kèdingngaghi ghâllu rèya. Satu, tu'ti man haramaka. Dua, wa ta'fu amman zalamaka. Tiga, wa tasilu man qata'aka. Ta' la cengngeng. Coba ngoca' amin, rè bânnè du'a. Satu, kamu itu selalu memberi kepada orang yang memang tidak pernah memberi apa-apa kepada dirimu. Dhâddhi sampèyan sanggup arèng-parèng ka orèng sè orèng nèka cerrè' ka sampèyan. Empèyan bhuto ta' toman èberri', Bang. Empèyan bâkto ka'dinto empèyan bhuto bhânto'anna makènè'-kènè' ta' to èberri', ta. Mon parlo empèyan ghun dâteng to, tapè labâng kancèng, Bang. Sala lè ta' èberri', dhâng-kadhâng paghi' kè'-nyakè' ka atè. Lah nèka sampèyan san la soghi, ternyata ghini diperhatikan kadhâ' èberri' bân sampèyan. Berrâ' kè. Mon ta' pas ngoca', aro ta' èberri' ner, laghâng. Mon ta' pas ngoca', dâ' lakona berri'na ka jârèya. Sèttong conto, Ki. Ada bahasa seperti ini, itu saja sudah mencurigakan, Bapak. Mengapa kita diberi musibah? Ada tadi, ada banyak di medsos itu. Mengapa kita diberi musibah? Mengapa kita diberi sakit? Mengapa kita kadang rezeki kita berkurang? Apa katanya? Supaya diketahui mana tangan yang menjulurkan kepadamu. Ghânèka bhâi la ra'-noraè nèka. Tanang ponapa sè menjulurkan, sè èjuluwaghi ka sampèyan, sè abhânto ka sampèyan, ghânèka jhâ' pon soro abâsaghi, "Oh, rèya teman sejati, rè. Arèya kanca ongghu, rèya. Arèya ma' ternyata pas sampè' abhânto ongghu. Engko' ghu'-lagghu' mon bhunga arèya kala' kadâ'. Mon sè anu, jhâ' ta' kala'. Ala arèya ta' bisa, jhâ'." Kèng insyaallah nèka, sè ghi' bhuru nèka sifat nga' nèka, insyaallah. Èngghi kabbhi nèka. Lo kabbhi. Sè neggu' mik, padâ kok. Mangkana bânnya' du'a ta' patè mandhi mangkèn gara-gara panèka. Ghi pon Syekh Nasr Muhammad As-Samarqandi, otabâ sè èsebbhut Abul Laits As-Samarqandi, aponapa du'a nèka ma' ta' mandhi? Bâdâ tello' kalakowan sè èkalako. Sèttong, ngakanan bhârâng sè ta' halal, syubhat, haram. Dua, segghut dengghi ka orèng. Tello', dendam. Ta' la maso' kabbhi? Maso'? Sip. Jadi mungkin, "Ya Allah, ya Allah," ah, ta' ètarèma. Dârâ, dârâ. Masuk akal? Ya terjadi pada kita. Dhâddhi mon bâdâ orèng la nyala, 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 suatu saat pas ngoca', "Minta sapora." Èsapora kadâ', mon parlo kita minta sapora, èsapora kadâ'. Itu Nabi Muhammad. Kaulâ nèka sè ta' duga ka Nabi Muhammad nèka, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Sapora jârèya, pas mènta'aghi sapora ka Allah. Ma' bisa jân kaulâ. Jhâ' ghân nyapora bhâi la berrâ', pas ghi' mènta'aghi sapora ka Allah. Samoson soro duwâi. Mon sampèyan ta' kèra, ten. Èduwâi kèng, Pak, bengkena bengke mon. Ta' bisa, rè, la. Mencurigakan, ya. Padahal mon rèng pegghellân dhâng-kadhâng makè bhâsana so ta' maso' akal. Matana sapa mowang calathong? È dimma bâdâ mata mowang calathong? Pegghel ka sèttong orèng pas ngoca', "Patè' korang ajhâr." Kè jhâringan berarti bânnè ghânèka sè èkoca'è. Patè'. Kèng ca'na patè' pas ngoca', "Sala apa polè, kor?" Hah? Èngghi, kan? Wes, ini kor la paham. Mulai lagghu'. Ghulâ ghellâ'. Ghulâ ghellâ' acaramah sore, acaramah neng Silo, neng Mulyorejo, Silo Sanen, neng anu. Jhâlân, alhamdulillah, jhâlân tol. Tol ngan tol. Ghulâ kadhâng, ghulâ ghellâ' ngoca', ghulâ kadhâng sè lucu, rumah makan dhâddhi kebun binatang. Bukan iki. Rumah makan dhâddhi kebun binatang. Ghulâ maso'. "Sampèyan apa?" "Ayam." "Sampèyan apa?" "Lele." "Sampèyan?" "Bebek." Aduh, sè ngakan kebun binatang. Binatang kabbhi ro, Pak. Dhâddhi ajâm, dhâddhi bebek, dhâddhi, can ghulâ. Iyâ, iyâ, can ghulâ. Cè' sakèng, "Pesan apa, Pak?" Ngene. Dereng, "Sampèyan apa?" Iyâ. Sala bânnè ghun dhâddhi ajâm, mau bâ polè. "Sampèyan?" "Es teh." Ada lagi lele lah. Lucu, ya. Bahasan ro lucu. Tapi ma' noro', ya. "Sampèyan apa?" "Nasi." Tele dhâddhi nasè', ya. Wes, lanjut. Bâdâ polè. Napa? Memaafkan orang-orang yang menzalimimu. Wuh, bener lah. Menzalimi itu apa sih? Kita difitnah, kita dibuat-buat masalah. Zalim. Kèng ma' langsung maafkan. Jhâ' ta' arapa. Huh, berrâ', ya. Berrâ'. Kèng napè ghulâ bân sampèyan mon atèna nèka padâ bân saghârâ, sè koca' nyaghârâ. Atèna padâ bân saghârâ, sè koca' nyaghârâ, padâ bân tasè', aèng tasè' nèka tahirun mutahhirun, suci menyucikan. Makè èbuwângè calathong, makè èbuwângè bhâthang, bhâthang tangghung-tangghung, safuso bhâthangnga, tettep tahirun mutahhirun. Èkoca'è karna nyaghârâ atèna pagghun tahirun mutahhirun. Pagghun dhâddhi toko di mana toko itu bisa menyejukkan. Kenapa? Karena air sè bâdâ è tasè' bisa suci menyucikan. Allah. Oh, kèng berrâ'. Berrâ'.